Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste entrega ekipamentus médiku emerjénsia krítiku, konsumáveis no mós fornesimentu materiál esensiál sira ba Ministériu Saúde atu utiliza iha fasilidade saúde sira hodi fó atendimentu di'ak ba populasaun sira iha Timor-Leste. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hateten, programa sira hanesan MBLSTL, kuidadu emerjénsia báziku no dezenvolvimentu profisionál kontinua fó baze forte ba kapasidade nasionál no aprendizajen kontínua iha koneksaun ho ne'e, tuir konsulta ho Autoridade Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha tan ha'u fiar katak konjuntu kooperativu sira ne'ebé esensiál tebes, fó ekipamentu kuidadu emerjénsia no krítiku ba nia saúde inan no labarik sira, fó utilidade Hospital Jerál nian, ne'ebé planta jerasaun oksijéniu PSA nian. Ekipamentu emerjénsia no sirurjia atu sustenta funsionamentu sala operasaun foun rua, ne'ebé atu aumenta tan kapasidade iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Apoiu ida-ne'e sei ajuda aumenta rezultadu servisu sirurjia no ajuda Hospital Nasionál Guido Valadares atu hetan padraun ospitál referénsia nasionál, uza ho ativu iha fasilidade saúde sira no iha terrenu hodi serve komunidade.